Awle, Pathian hepina tawh hun i mang to zel u. Mipite haw taikhawm in Pathian thu kipawlkhawmnate nei thei nailo maleng le, lawipate haw leh lawipaite haw hawm ngaina jal in, mediate haw mangchan Pathian thu gen kit dingin kisingsa. Pathian thu holim ding i hi ziakin Pathian kiang ah panpina don in pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil zuan ah ka chia zing lai un lei hepi ma ma zing a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak ah, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal a ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta. La min lopi chu a hin la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, Hepa, nangma thu thiangtho hung sim ding leh hung gen ding ka hi ua, nangma ka lak ua hung pang inlang, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thu nangma'n ka het ding ua poimaw la sakte haw gendok thei ding nang in ei panpi a, tichu ka mimal mal chiat ua ka poimaw dan dungzui chiat ua la holimpina ka chan theina ding nang in la thu in ei malsawm chiat intin, la malsawmna doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni i thupi ding un thepna kiti hi thupi in mang in holim le hen uh ka nuam a. Bible châng sau deu deu mun thum hung sim ing ka tin. Genesis bung 3-na châng 6-na hung sim masa pen ing ka. Genesis, Thilsiam Thu bung 3-na châng 6-na hung sim masa pen ing ka. Tichun, numei chun theiga chu a mu phat in, nêk ding ah kilawm leh mit hip ma ma ahi ti leh, mi hi pil thei ding ah thingga etla um tak ahi ti a het in, a ga chu a lo a, a ne ta'n; a umpi a pawsal chule a pia'n, aman le a ne tai. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 4-na hung sim kit ing ka. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 4-na, sau deu zia tak hi hung sim ing ka tin. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 4-na châng 3 ah kipat in châng 10 tiang hung sim ing ka. Thêmpa chu a hung a, a kiang in, Pathian chapa la hileh, zia suang hi vaithum suak dingin thu pe ta'n la, a ti. Himaleh ama chun, Mihing hi vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah thu tin pawt in hing zaw'n a, ti zik ahi, ti'n a dawnhu a. Zia zaw chun Diabol chun khaw thiangtho ah chun a pui lût a, Pathian biakin sip zum ah chun a dinsak a, a kiang in, Pathian chapa la hileh, chawngtha'n la chung thu ah hin a vansawlchâkte chu thu pia'n tin, a khut un hun dom intiu in, chutichun la keng in suang khat cha le suikha pua'n la, ti zik gual ah khan, a ti. Jesu'n a kiang in, Lalpa la Pathian chian kin, ti ah kizik ahi, a ti kit a. Chuleh Diabol chun tâng sâng tak in a pui kit a, khawvel gam zosia leh a lopina chu a etsak a, a kiang in, Ka ma hin bokkhup in chibai bûk in ei ho inla, zia zosia hi pia sik sek ing ka, a ti. Ziaphatchun Jesu'n a kiang in, Setan, chia mang in, Lalpa la Pathian chibai bûk inla, ama na bep sêm in, ti zik ahi, a ti. Johan lekhathot pakhatna, bung 2-na, châng 15 kipat in 17 tiang hung sim kit ing ka. Khawvel leh a sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in; kuale khawvel a thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit ah mu nopnate leh hausakna kiuanpinate hi Pa ah kipat ahi pua'n, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a. Chuleh khawvel leh nopnate hi a mangthai zing hi; himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Gen tâksa gual ah chun tuni a i thupi ding uh thepna ti ahi. Thepna kiti hi ei uh Khristiante haw hin, bang i ti diam, do hak tak, i do zaw lo hileh kilawm in i gel sek ua. Thepna kiti hi bang ahi em ti hi i hetchian lo ziak uh hi zaw in ka ngaitua ahi. Hung vêl gen ing ka. Ei u Khristiante haw in thepna kiti hi haksa tak ah, ahiloleh do zaw lo gual in i la gêl sek ua. Hoi tak cha i ngaitua det det ahileh thepna kiti chu bang ahi em ti i hetlo ziak ua ei zo gual ah i la gêl hi zaw sek ahi, ka ti nuam ahi. A ziak chu nisin hun sin ah a tam zawpi ah hin, hun tam zawpi ah hin thepna chu i zaw zing sau ahi. Ahinla i hetlo ziak un a châng châng leh i kizawsak sek uh hi zaw in ka gêl ahi. Nisin ah hin eihaw hi, nisin hun sin ah hin thep in i um zing uh ahi. Ut len da len nisin hun sin, dakkâl sin ah hin thep ah umte i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Chuleh thepna kiti hi bang a hem i ti ahileh, thepna kiti hi a umsa, hilele bangma ei law theilo. Thêmpa le a umsa, hilele Pathian phalna khêl ah bangma ei law theilo pa ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thepna kiti chu a umsa ahi, hilele bangma ei law theilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thêmpa le a um hi, hilele aman le Pathian phalna khêl in bangma ei law thei puai ti i het ding ahi. Ziak ah chun thepna kiti chu a umsa hi ziak ah chun, eihaw pi hi i va vâk lût khâk ahiloleh zia thepna chu i va lût khâk tak leh thepna chun ei la zaw hi bep sek ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Mi khenkhat in, thugentu khenkhat in le a la gen sek ua, Setan thâng ah awk ti a la gen sek uh hi dik ma ma ziang ahi. Setan thâng ah awk kiti hi dik ma ma ziang ahi. Thâng i ti tak leh amau chi chi ah chun a awkna ding ngun thâng i kam thei a. Leitual ah kithol vêlte, thianleite haw ahiloleh, theiche i ti em ahiloleh, sazute haw awkna ding thâng i kam dan a chuam a. Vachate haw awkna ding thâng i kam dan a chuam a. Sakhi, sangal, savomte awkna ding thâng i kam dan a chuam chiat ahi. A bang hileh zia thâng chu a gancha a awk theite chun, zia hi kei â ding ah awk theina thâng ahi ti a het uh ahi chun a pêl mai uh ahi. Zia tak chuleh eihaw'n a pil na e i ti sek uh chu maleh, ka le ka thâng kamna a pêl ziang chu la a pil na e, a zawi a ngil ngil tawh ka thâng kam a he chu la a pil na e i ti sek uh ahi chu. Thâng a het ziak ah chun a pêl thei uh ahi. Ahinla ka ngaitua sek a, ei u Khristian kitite, mihingte haw pi hi thâng ahi, Setan thâng ahi ti hesa sa va awkte hileu hin kilawm in i um uh, da um ma ma ziang ahi. La ngaitua kha ngai diam u nang un, ngaitua thak le chin u, thepna kiti chu zia gual chu ahi. Eihaw pi hin, ganchate chun thâng a pêl thei ua leh pil i ti gual chu, eihaw le zia hi chu Setan thâng ahi ti i het ua leh i pêl ua, i bawl lo mai ua leh chu a pilpa chu, a pilnu chu kihi mai ding hi napi a va awk tei tei i hi sek uh ahi, khawk ma ma zing, da um ma ma zing ahi. Thep ah um theinate haw chu bang bang ahi diam i ti hileh, tam a tam ziang gual in mite'n a gen u tam lo ahi. Setan hin a tactic i ti diam ah, Setan hin a mi thep theina, a mi thepna hile sâng lum let lo. Zia hi vang, a min le he talo ta ne a chuam deu in, maw, zia Eden huan a mi ka la thepna pen kha he talo ta nau, tu'hin a dang deu in thêm tang ka ti diak lo a, a kibang a ei thêm hilele eihaw awk tho tho nalaite i hiu. Ziaziak ah chun thepna kiti chu i hetchian a. Zia awk theina, thepna umsate haw chu bang bang a hem, Setan thâng chu bang a hem, Setan in thâng ah chun bang bang a mang em ti chu i het a, i pumpel ding chu i doi pen ahi. Thepna i pumpel ding uh chu i doi pen uh ahi. Thep ah um theinate haw chu bang bang a hem, Setan thângte chu bang bang a hem ti tamlo chan vak gen hitin, a masapen ding ah chun Setan thâng masapen, awk theina masapen, thepna puk theina masapen chu mit utna ahi. Mit utna. Mit utna kiti a hin Sapte'n lust of the eyes a ti ua. Mit opna, mit mu nopna ahi nisin in thep in i um uh ahi. Ziaziak chu hin a la phuaktu'n le a la gen a, mit a ka mu leh bil a ka hette hin nisin in thep in ka um maw. Ahiloleh, mit a mu leh bil a hette hin sual ah ei pui lût, tin le la'n a la phuak hial uh ahi. Ziaziak ah chun mit utna hin nisin in thep in i um ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ngaitua leu chin dan i Bible châng simna, Genesis bung 3-na châng 6-na i simna khan en lechin a masapen ah chun, numei chun thingga chu a mu phat in, maw, Pathian in nêk lo ding a ti theiga pen kha va en chian sese, va mu chian sese a ta chu. Zia chu ama â dingin thepna kipatna a hung hi ta hi. Huan a theiga kha a mu phat in a hung kiti sese ahi. Zia bep chu hilo in hun hung chia zel ah chun Thuthunglui hun lai ah David chanchin khu i et ahileh, Samuel panina bung 11 châng 2-na khu i et, i sim ahileh, David chu sûn ah imu a hung tho ah in chung ah vâk vel lai ah chun Bathsheba kisil chu a vak mu a ti chu. Zia numeinu mêlphat mêlhoilo chuleh thu chuam taleh a vak mu a gen pen kha mit ah muna kipat khan thep ah puilût thepna ah, zia mit ah a mu thepna chun, zia gitlona thepna kiti chun gitlona a puilût ahi ziak ah chun, zia thepna chun, mit ah a muna chun David chun gitlona chu a insung in a kolût ta ahi ti kichian tak mai in i mu ahi. Tuni'n eihaw'n le a dang gen puai ti, i phone ua hi maw, bang lim he i mu nop pen sek uh kha? I phone ua milim umte bang gual he i mu nop diak sek uh kha? Ahiloleh bang gual message le he la sim tha nop deu kha? Nang le nisin ah mit nopna ah thep ah um zing la hi, thep ah um zing ka hi ti kihetmil lo ding ahi. Nisa tum tum a na sêm, gim ma ma zing, zan le le, mitna tun tun le le en ham ham, sim ham ham, a phachuam di haw, a Pathian thu haw chu va sim le hi bêk set lo maw. Tawthanghuai a hem ahiloleh, zamaw thu a hem ahiloleh, milim man theilote haw en ham hamte kitam ta hi. Zia chun David gual in gitlona chu eima ah khan i kolût, mit ah i muna kipat chun gitlona chu eima chun i puilût, i kolût kha sek ahi. Zia Setan thâng ah chun i awk kha sek nalai uh ahi. A lui, a lui ziang ta hi Setan thâng a matna hi, Eden huan a mat pen kha tuni'n nang leh kei kiang in le a mang nalai a, i het ding uh ahi. Ganchate thâng i kam tak ahileh, a thâng chu a lui ahileh a dang a thak kisiam zel ahi a, chutiloleh gancha'n le hethei ahi ziakin kiti in, tuni'n nang leh kei gancha sâng ah i pil zawk ngai ahi. Setan thâng zia chu ahi. Nang bang gual in thep in la um em? Mit nopna bang gual in thep in la um em? Ti chu gen tam dang ka, eima chiat kingaitua ziang hiti. Panina dingin, Setan thâng panina, thep ah umnate panina chu bang a hem i ti leh, taksa nopna ti ti, taksa nopna. Taksa nopna i ti tak leh zia hi kial lak lak ah i ti diam ah, kial lak lak ah thawkhaksa pen hi mai dingin taksan a um ahi. Maw, i hetthiam dingin va vêl gen ing ka. Taksa i hung gilkial tak tak ahileh, nêk ding leh nêk lo ding, a kilawm a kilawm lo le um bêk set talo khop in, en leu chin, Bible ah chapa taimangpa ziang khan le a gil a hung kial tak tak ah khan, vok ante nangawn kha le a hung ducha ta ahi kha. Zia gual deu ah chun nang leh kei le taksa utna, taksa nopna a thep ah i hung um tak tak ah, taksa nopna chu i hung thanoppi ngei ngei ahi chun, a kilawm a kilawm lo, ahi ding dawl ahi ding dawl lo um thei talo in, thepna chun, Setan thâng ah chun i awk kha sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Evi in a lo a, a ne ta a kiti chu. A lo a, a ne ta. A mu pen kha taksa â ding ah a lo a, a ne ta a hung kiti ta chu. Ziak a chun kingaitua i ti. Zia gitlona, taksa nopna lam ah hin, zia hi chu do hak tak hi'n a, Solomon khawvel ah mipil pen ziang inle zia taksa nopna hi a la dâl zo lo ahi, a la do zo lo ahi. I Bible in a kigen a, Nehemia bung 13na ah khun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Nehemia bung 13 châng 26na chun hitin a kizik a, bung 13 châng 26na chun, Israelte lengpa Solomon khan le zia gual ah hin, zia gual ah numeite ziak ah gitlona hi a bawl kha ta hilo a hem? Nam tamtakte lak ah ama gual ah leng hi a la um kha pua'n; ama chu Pathian doisakna a la chang in, Israelte zosia chung ah leng hi dingin Pathian in a la siam ta ahi kha. Himaleh, namdang numeite'n ama nasan le gitlona'n a puklutsak tau hi, a ti chu. Lengpa Solomon khan le zia gual ah numeite ziak ah gitlona hi a bawl kha ta hilo a hem? Ti chu. Taksa nopna, Solomon khawvel ah mipil pen, mi hausa pen ziang inle zia taksa nopna gilkialna chu a do zo lo ahi ti chu kichian tak mai in i mu ahi. Dan i gen gual ah khan, David in le zia mu bep kha hilo in taksa nopna a mu pen khan taksa nopna a pe ta, zia taksa nopna chun zia gitlona Bathsheba chu a insung in a kolut ta. Gitlona chu a insung in a kikolut a, a insung in gitlona chu a bawl ta ahi ti Samuel panina bung 11na, châng 2, châng 3, châng 4na kha i sim ahileh i mu ahi. Tuni'n nang leh kei taksa nopna zat chuam chuam, thil chuam chuam, thil tampi um in a, la taksa â ding ah pha ding ah la gel, ahiloleh nopsakna ding ah la gel, nang leh nang kicontrol zaw lo ziak ah nang taksa suse theite, la nêk ham ham, la bawl ham ham, la dawn ham hamte haw chule hi ding ahi. Ziaziak ah chun taksa nopna thep ah um, taksa nopna thâng ah awk, Setan thâng ah awk bangzat i um de? Nang bang thâng in la awk em? Taksa nopna thâng bang pen ah chun la awk em? Nang kihet inla, zia chu la zaw ding ahi. Zia thepna chu la pumpel ngai ahi. Ken nang zia thâng ah chun la awk hitin, a ban in hung kawk in gen leng, la lunglenna na hilele, Pathian thu dungzui in nang ki en ah, taksa nopna bang pen thâng ah chun nang la awk em? Nang leh nang la kiet ding ahi. A pathumna ding ah chun thepna, thep ah um theinate, ahiloleh Setan thâng pathumna ding ah chun bang a hem ti leh, khawvel lopina, khawvel nopchênna. Evi in a mu a lo ah a nêk kha bang ziak a hem? Pathian gual ah pil hi ding, khawvel nopchên ding, khawvel pumpi vaihawmpa gual ah um ding ma. Zia khawvel nopchênna, khawvel lopina kiti hin a thiang tak ah chun kiletsaknate haw kha le a huap kha hi ti le i hetmil lo ding ahi. Zia khawvel lopina hi i nei chiat u, i hi dan dan un, i nei dan dan un i vak nopchên chiat uh ahi. Zia chun thina tiang le ei tun thei ahi ti le i kihetmil lo ding uh ahi. Zia khawvel lopina ahiloleh nopchênna kiti hin kiletsakna le ka gen gual ah chun a pang ahi. Ziaziak ah chun zia kiletsakna hi bang i ti diam, eima hina khêl utna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Eima hina khêl, eima nei khêl doina, khawvel doina, khawvel nopchên utna kititeu kha Pathian ngai chun doi um lo tak ahi. Ama hina lopi hi utna, kiletsak utna ti ti, Setan min hung kipatna, vansawlchâkte lak ah hotu Lucifer, Isai bung 14na châng 12 kipat 14 tiang khu i sim ahileh kichian tak mai in a la gen a. Vak sim i ti ve a Bible châng in, hi chule Isai bung 14na hung sim ing ka, châng 12 kipat a 16 tiang hung sim ding ka hi. Isai bung 14, châng 12 kipat in 16 tiang. Aw zingsual phalvâk chapa, zia hi Setan a genna ahi. Bangtidan ah van ah kipat hung ketha ziang la hem? Nang namtin kiak niamsakpa, bangtidan ah leitual chan ah phûkpai ah hung um ziang la hi tam? La lungthim in van ah kalto ing ka tin, Pathian âksite chung lam ah ka lalchutpha koi sâng ka tin, Zaphon tâng sip ah mipite kikhopna tâng ah hang chuang ka tin, sûmpite chung lam ah kalto in, chungnung penpa gual ah um dingin kisiam ing ka, ti'n la gel a. Himaleh Sheol ah paithâk in la um ta'n, lei kokhuk thuk ah chun la tung tai. Nang hun mu zosia'n hun gâlet intin uh, zia gual hin hun gel in au: Zia mipa hi hilo maw, lei chokling ah lenggam zosia kithinsak ah, a ti a gen suk nalai ahi. Zia phalvâk chapa kiti vansawlchâk thunei tak hi, ama hina khêl a nop tâk ziak ah chun gitlona ahi. Maw, zia thâng ah chun ama, zia ah chun a pûk ta, zia thâng chu mangcha in mite a thêm ta ahi. Ama bep hilo, Bible i sim to ahileh Nebuchadnezzar chanchin Daniel bung 4na khan le a kizik ahi kha. Daniel bung 4na châng 30na lam khu sim lechin pha tak chan a la kizik ahi. Nebuchadnezzar a hung kiletsak ta, a hung kiletsak nuam phat ah chun, a leng lopina in kha, khan a vâk vel a, zia in hi lengpa umna ding ka sak hilo a hem ti kiletsakna nei khan, Pathian in ama chu phûk tha, gamlak ah mihingte tawh le hitalo, gamlak ah gamsate, daituite'n a chap dingin, a tinte haw sau dingin nawdaw in a um ahi kha. Ziaziak ah chun suapite, zia kiletsakna, khawvel nopchen nopna, khawvel lopina delna hi Setan thâng ahi. Zia chu awkkhâk bailam ma ma ziang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia khawvel nopchenna ding ah hin a diak in sum leh pai a poimaw a, sum leh pai ahi a tângpi a khawvel min a chênnau chu. Khawvel a zatnau, khawvel lopina chang ah kigelnau chu sum leh pai ahi sek ahi. Khawvel ah hin mite'n sum leh pai a hung hau phat ua leh Setan thâng ah chun hung awk sek ua. Zia chun bang bang in bang a hung ti vem i ti ahileh, sum a hung hau phat ua leh a lungthim ngaituanau a hung kisâng a. Zia lungthim ngaituana bep chu hung kisâng lo in, a hindan uh kha le a hung kisâng dang lam a, min sum a hung hau phat leh maw. Chuleh a umnau in munte ahilo, a umnau inte haw chu a hung siam thak ua, a hung sâng ua. A nei a lamte haw chu a hung sâng ua. Zia bep chu hilo in, khenkhatte vang vang chun a pawsalteu nangawn a sâng ua, ahiloleh a ziteu nangawn sâng le mi tampi ka het um ahi. Sum hau ta hi ziak ah chun a pawsal le doi talo a thak. Sum hau ta hi ziakin a zi doi talo a thak. Zia gual tiang ah chun mite'n khawvel a chên uh ahi. Setan in zia thâng ah chun mi a awksak. Zia tak chuleh mite haw chu Setan thâng ah chu pha tak cha awk ahi tau ti het ding ahi. Ziaziak ah chun ziate haw hi lau um ma ma hi zaw lo in, ziate haw hi i het ua bailam tak cha i nutsia thei ahi. Zia thepna kiti hi i het chian u, i mu chian u, i awk lo thei ahi, ei in awk lo leh va awk lo thei ahi. Thepna kiti chun bangmatik in le hung del tun tun in hung tu tâng pua'n a. Thepna kiti chun bangtik lai leh la taksa nopnate haw ahiloleh, la taksa nopnate haw â ding ah chun la kam sung in bangma hung thun piak pua'n a. Bangmacha nang thepnate haw chu force in la khut in la keng in hung man in hung kâp pua'n a. Nang ziate haw chu la doi a, la chia Setan thâng ahi ti he sa sa la va awk sek leh, zia chu thepna a puk, Setan thâng ah awk hi bep sek la hi ti la kihetmil lo ding ahi. A bang hileh tuni i gen nuam pen, i doi pen uh chu, thepna kiti chu a um nai, thêmtu le a um ngei nai. Ahinla bangma i law theilo ahiu. Zia thêmtu chun le Pathian phalna khêl ah chun bangmacha ei law theilo ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ahinla, eima i va kipiaklut khâk tak leh maw, eima i va kipiaklut khâk tak leh, zia tak ah chun, zia thâng ah chun a awk kihi bep sek ahi. Ei va kipiaklut lo dâk ahi chun, zia thâng ah chu bit i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Setan hin mite thepna ding hile a style i ti diam ah, midangte, midang mi thepna ding hile ahi ding dan dang hile helo hi ding ahi. I gen tâksa gual ah chun Eden huan ah Evi a thepna kha tuni chan in mit nopna, taksa nopna leh khawvel nop chênnate chun ei thêm zing nalai ahi. Ziate haw chu zaw thei ahi dan i het theina ding ua chun i Lalpa Jesu Khrista a thêm ah, i Lalpa Jesu Khrista'n a zo ahi kha. Tuni ka zo puai, ka zo thei puai la ti leh Jesu nungzui nailo hi ding la hi. Jesu nungzuite'n Jesu'n a zaw chu i zaw ding hung hi ding ahi. Ziaziak ah chun Jesu Khrista nang leh kei gual ah taksa hung ah a zaw kha ahi ziakin tuni'n nang leh kei'n le zo thei hi. Thepna kiti chu i het chian, i mu chian ahi chun zo thei ding ihi. I Lalpa Jesu Khrista'n a leng in a la zo ahi kha ti i hetmil lo ding ahi. Setan thepnate haw hi i zaw tei tei thei, zaw sâng en, zaw thei sâng en, eima i va kipiaklut ziak ah awk kha bepte i hiu ti hi tu zingkâl, tu sûn hun ah in i het ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. I Bible simnau Johan lekhathot ah khan, khawvel leh sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in, kuale khawvel ah thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai, a ti zing ahi. Khawvel thangaite chu Pa'n a hepina um lo hi zaw lo in, khawvel thangai mite chun Pathian hepina a nei thei puau a tina hi zaw ahi. Nang Pathian ka hepi hi ti kawm ah khawvel thil thangai ma ma zing hi theilo ding ahi tina ahi. Pathian in vang a hung hepi zing hi. Hetmil lo ding ahi. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopna, mit a mu nopna leh hausak kiuanpinate hi Pa kipat ahi puai, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a. Ziate haw hi mit nopna, taksa nopna, khawvel nopchênna, khawvel hausak kiuanpinate Pa Pathian ah kipat ahi puai ti i Bible in ei genpiak ahi. Ziaziak ah chun ziate haw chu del in Setan thâng ah hin awk ta puai tiu. Awk ta puai tiu. Chuleh khawvel a nopnate hi a mang, khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a. Khawvel a lopi deu deu a, thupi deu deu a, changkâng deu a, changkâng deu zing a. Zia hi, ziate haw tawh mangthai ding ahi ti Bible in a la gen a guitunna ahi. Ziaziak ah chun zia khawvel changkâng deu deu, lopi deu deu hi ei un del puai tiu. I Bible in ziate hi tawh khawvel hi a mangthai khawm ding ahi a ti ahi. Ei un i del ding chu Pathian na, Pathian lunglam hi hi tiu ti hi tu zingkâl hun i kichial nopna ahi. Thepna chu zia gual bep chu ahi, a thupi bêk set puai ti mai hi tiu. Mit utna thâng, taksa nopna thâng, khawvel lopina nopchênna thâng Setan in a kam zing ahi. Awk talo ah i pumpel theina ding un a thu tawmchai gen thâk un chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta henla, i chan chun hung gen ing ka tin, tu'hin lawi upate haw um thei thei hung khawm un lang, Pathian chawihoina la khat sakhawm hitin uh, sak zaw tak leh upa'n pauchapna ei neipiak intin, zia chu tuni a Pathian thu i kipawlkhawmna hun nunung chu hung hi ding ahi. Lawi upate haw taikhawm le. Laitui suak a la um chung a hin, a kuang pan Saron phaizawl in a chia, thepna tui kinawk in i si nei deu zing. Saron phai tampi man sua dingin, ei pui zing in Lal bei Jesu, ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. Lungkhamna tuipi ka um lai a hin, ka chawl ta e, tui kinawk tawh vêl in. Galili tuipi, kul a piak gual a khan, Lalpa ei hun panpi lo di maw? Ei pui zing in Lal bei Jesu, ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. Sim thi a hat le sim lam ka gûk se, ngal thi a hat le ma lam zuan in, kuangchawlna mun ka vai tuipi chung ahi. Lal Jesu ka chawlna nuam hung hi. Ei pui zing in Lal bei Jesu, ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. Aw Lal Jesu, ei hung panpi inla, damlai tui saw gial a um chung ahi. Ka kuang van Saron phai chu zuan ngei dingin, thepna tuipi lak in ei veng in. Ei pui zing in Lal bei Jesu, ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. Se zing zing hi ti, aw Zion chate, damlai tui saw gial a um chung ahin, i kawngteu hi zang tak in he guai ti ve. Van Saron phai a kai zo ngei ding. Ei pui zing in Lal bei Jesu, ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka biak uh la ka bel uh ka Pa la ka Pathian. Christian Fellowship ah kiminvual la chate'n, numei nautang ka leng tung la biakbûk in kikhawm theilo maleh unle, lawi upa cheng cheng hun kikhawm in, Pastor pa, Lalpa'n, media mangchan la chanchinpha hun gen in, hunte hun mang zo thei a, amau lei pui tâk ziakin kipâk in la kiang in kipâk thu ka hun gen hi. Tuni hun a Lalpa ka thupiu ahile thepna. Thepna chu hen, thepna chun zo hitiu ti Lalpa thupiu hun mangchan ka hi ve. Ziaziakchun tuni hun a thu kigente zosia hi, Lalpa a ngaithatute zosia leh a la he zosia'n, thepna chu Lalpa hechian a, thepna chu zo thei ngei dingin Lalpa nangma'n a thu, Lalpa nangma'n ei malsawm piak dingin la panpina lungsiatna ka hun don kit nawn ahi. Ka pastor pau Lalpa nangma'n taksa damna leh sialna hun pe to zel a, lungthim la ngaituana Lalpa nangma thu hun nei to zel inla, la belamte, la kochuam mite hi Lalpa pui hat zing thei ding, la vâk zing thei, la enkol zing thei ding, Lalpa a ginnau hi hat zing ding, la Thagau Thiangtho'n ama pui panpina, la panpina lungsiatna ka hun don piak kit nawn ahi. Tuna Lalpa la kochuam mite Lalpa, aw keimau Christian Fellowship kiminvual la chate ka leng tak un la Thagau Thiangtho ei tha tham lo in, ei tu zing dingin, ei panpi zing dingin, Ka vasap niu, Lalpa, ka lungngai niu, ka haksat niu bangtik lai ni inle, Lalpa, nangma he zing ah hinkhua mangtu ka hung hi zing theina ding un, thepna ka lût lona ding un, Lalpa, pauchap zing ah hinkhua mangtu ka hung hi thei zing ding un, la Thagau Thiangtho ei dinpi inla, ei panpi zing in ti'n la khut in kolsak in la panpina ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min in ka hon ni ahi. Amen.